Kana ka beureujoh ju, ha, ka beureujoh reuba ju. Cuma dah preh trok masa lé ju. Nyoe lôn hai King bak kupreh Imam Mahdi mantong. Kiban ci ulang nama King of Asia. Teumpat beuna. Lagèe nyan, maksud jih Teungku lagèe nyoe, inoe ka lanteuk bena gara-gara na ureueng GAM. Mandum geutanyoe ka kiban ka teunang. Inoe gara-gara politik karu ureueng, kon gara-gara awak GAM, bèk tabé rot awak GAM. Inoe gara-gara meutunoh keuhebatan, meutunoh inoe mita péng lam politik, sinan karu. Nya, nya, beutôi, Cik. Di lagèe nyan. Kon beurati nyang ban lôn kheun awak GAM, nyan kan bahasa kotor jih, bahasa kasar jih lôn kheun. Ha, tabat pakon trok bak dumpeue-dumpeue kheun keu ureueng GAM kan tayang. Beurati meunyoe hana pungo geutanyoe, nyoe geutanyoe, meunyoe inoe nyoe hana pungo hana jeuet muprang lagèe nyan. Peue lom geutanyoe kana pangkat, lé peutimbang-timbang pangkat. Meunyoe tihet bèk, kurang cit meunyoe ro ka abéh. Kana ka beureujoh ju, ha, ka beureujoh reuba ju. Cuma dah preh trok masa lé ju. Nyoe lôn hai King bak kupreh Imam Mahdi mantong. Kiban ci ulang nama King of Asia. Teumpat beuna. Di lagèe nyan, maksud jih Teungku lagèe nyoe, inoe ka lanteuk bena gara-gara na ureueng GAM. Mandum geutanyoe ka kiban ka teunang. Inoe gara-gara politik karu ureueng, kon gara-gara awak GAM, bèk tabé rot awak GAM. Inoe gara-gara meutunoh keuhebatan, meutunoh inoe mita péng lam politik, sinan karu. Nya, nya, beutôi, Cik. Di lagèe nyan. Kon beurati nyang ban lôn kheun awak GAM, nyan kan bahasa kotor jih, bahasa kasar jih lôn kheun. Ha, tabat pakon trok bak dumpeue-dumpeue kheun keu ureueng GAM kan tayang. Beurati meunyoe hana pungo geutanyoe, nyoe geutanyoe, meunyoe inoe nyoe hana pungo hana jeuet muprang lagèe nyan. Peue lom geutanyoe kana pangkat, lé peutimbang-timbang pangkat. Meunyoe tihet bèk, kurang cit meunyoe ro ka abéh. Beutôi, beutôi, Cik. Ya kan? Meunyoe hana pungo awak GAM awak pih hana lagèe awak Aceh, Cik. Nya, kan berarti pungo kan ureueng rumah sakit jiwa. Item berjuang maksud jih. Item berjuang, beutôi, Cik. Ha, item berjuang ka dubnoe ka. Teuma tanyoe mantong nyang hana tu'oh bersyukur. Bahkan sebagian ureueng-ureueng nyang meuileumèe hana tu'oh bersyukur. Nah, tubuh ileumèe nyoe ileumèe jih beuh. Ha, dalam ilmu pengetahuan di ileumèe. Ha. Gila ya. Inoe ka tapungkiri hana masalah. Tuhan akan geupeucungké di mata. Meunyoe hana deuh deungon teubiet, Allah akan geucungké di mata hamba, geupeudeuh. Inoe dah peugah contoh, inoe peue kan ureueng berlomba-lomba bak TikTok. Bèk munafik dah nyoe. Karena apa kan? Karena na gift, karena na péng. Berlomba-lomba tu ureueng bak Instagram kan jeuet, chat live kan jeuet, chat segala macam. Peugah na soal bak Instagram. Karena hana péng. Maka jih meunyoe udép dikarena, oleh karena hék that, cuba udép karena Allah. Karena ka lahé nyan karena Allah. Nyan lagèe nyan, inoe beurangkapeue-beurangkapeue teuh bèk lé jeuet keu leumo geuteungoh lam mon. Bèk lé geupeuteungoh jatah geuteugom lam mon ngat jeuet keu bangké, geupeuteungoh tapok ureueng peuteungoh nyan bèk. Meutai hana teuingat jasa u kheun ureueng Aceh, teuingat jasa tubé, hana teuingat jasa inoe, teuingat jasa dilèe. Apa bèk kon kudu? Yang penting kompeh jalan jak. Ni lagèe nyan. Kon bati lôn nyan agam, seutayong keupeue dah apa-apa hebat droe. Inoe pakon sebagian ureueng peujuang nyoe hana, ka pro dan kontra, ya kan? Karena ka dikeulabui cit, lé ureueng laén hana dipeurli maksud jih. Hana dipeurli. Dum nan hék beujuang segala macam, ya, hana lé, ureueng syiek hana lé, gara-gara. Tapi ha, oh, ijak, mu-PL-PL, ha, mumpok meutabok. Ka ha mumpok ram di tapeugah binéh krueng, ijok binéh-binéh lueng, hana mumpok binéh lueng, ijok binéh-binéh ateueng, kan jeuet hai ijok cit. Ya kan? Ilang ya. Beutôi, beutôi, Cik. Inan jeuet karu. Ci inoe peue, inoe ci ban cap tanyoe jeuet ngon Mualem tu gubernur huköm nyang geubri jeuet lé Allah. Lakèe doa kon beujeuet lôn piléh gobnyan, hana lé piléh bak ureueng pih lôn piléh. Inoe keu kalon awak GAM ilèe nomor satu. Nyoe leutak batu peurtama sinoe, leutak batu peurtama sideh keupeue hom. Ureueng gasien nyoe, watèe ujeuen teujôh, teujôh dum ié ka rumoh. Meurumoh tan ladôm. Na blang ka peureumpah, ka ié, ié pai lôk teukon atau peugöt. Hana irigasi, dak deh ka na tinan tiep dalèe ureueng biôh. Na lahan-lahan bak Bahra Leumo jôk blah sawét. Ahli blah sawét memang yôh Medan. Mandum tanyoe lagèe-lagèe nyan lah peugah. Nyang contoh, bandum bak lôn marit ureueng hana muphom maksud jih. Marit ureueng hana muphom lagèe lôn, kon marit ureueng putôh asa. Peue putôh asa ma lôn na geubri lé Allah biôh tanoh biôh leumo. Tatukri bersyukur. Tapi nyang keu lagèe nyan salah droe. Keunan wajar lah. Karena pakon? Meunyoe imeu'en tabi-tabi, kan mungkin hana proyek. Han kaya dum awak di ateueh. Meu'en lah ngon bileu meuseujid, meu'en lah ngon bileu pesantren. Ha, mangat meurumpok proyek, berarti na, berarti meurumpok até, dan meurumpok até. Habéh, deumpeue-deumpeue nyoe meunyoe tapeugah taurus nyoe beuna PT, taurus nyoe beuna CP. Baru jok proyek. Dan lain. Ujong-ujong mandum rakyat, peugah lé rakyat, peugah lé rakyat, peugah lé rakyat. Nyang teuh rakyat, nyang teuh panglima rakyat, nyang teuh meurumpok rakyat, hana turi lé ka meulolo. Teuneubeuet ék ka tuan, jeuet, jeuet, oh, ka tuan ék. Hana rhot keu gob, keudroe mandum. Nyang keu lagèe nyan cit tu. Hai lôn banyak gadeng geuh cah ulèe. Beutôi, yo, nah. Meunyoe seujarah GAM nyang pane bèk mantong na, Malik Mahmud lagèe lôn kon ureueng peujuang GAM. Hai meunyoe trok awak GAM lakèe bu tikai, hana tikai lôn jok teureugam. Nyoe na GAM nyang lakèe jak cok lé ureueng syiek nyang mantong jeuet lôn cok, lôn jak cok mantong watèe Aceh Rayeuk. Tapi meunyoe geutanyoe masalah seujarah GAM di pane, lôn mohon Teungku na mantong Malik Mahmud. Yo mantong na tu ratu nyang ka tuha, meunyoe ka han jeuet agama, meunyoe masalah cerita teuntang GAM keu jeuet peugah. Beutôi, beutôi, Cut. 30 thon geumuprang, 18 thon. Ya. Hai ti, mana ci rusa nang puduk kok, ya, ti. Makna jih uroe nyoe berarti na mantong peujuang-peujuang nyang hana teukeucimpung dalam politik, nyang hana geupeureumeun dalam politik. Teutapi gèt nanggroe kareuna na GAM, kareuna na beureutoh ka beureujoe. Tapi uroe nyoe nanggroe ka brat that ka dalam akhé, ureueng lam nanggroe ka geumeubaké, mungken ureueng Aceh ka geulakèe muprang lom. Meunan jeuet. Nyang keu lôn Teungku Rai inoe le that lôn iem, lôn hai, lôn peuruli masalah-masalah lagèe nyan. Ban deungoe bak TikTok ayue lagèe lôn karu-karu dum malah lagèe tanyoe lagèe lôn bah meu'en TikTok keudroe nyan. Hana tangkot-tangkot hai ngon gob, hana tapeue-tapeue, hana rhot keu gob, hana rhot. Di na ku meu'en TikTok, hana rhot keunan po nyoe, hana rhot keunan po jih bak lam buku malaikat. Hana ukheun po nyoe, hana ukheun, takalon, takalon fiti kok, takalon taweh. Lagèe nyan, tengok, Tuhan hisab uroe akhirat, uroe hana penyesalan, uroe hana lé geutanyoe lé. Nyang keujeuet lôn, ié mantong. Keu that geuta. Ah, bunoe poh 11 rusa lupo. Rusa peue kheun, rusa Timor. Ah, peue kheun, rusa peue kheun. Timor Leste. Ah, rusa Timor Leste, ha, ni meunyoe. Teungku Mahdi. Meunyoe tak boleh lalu. Teungku Mahdi. Wan, wan. Nyoe lôn lakèe pindai. Bayun, nyoe lôn lakèe, lôn jak tueng ayah lé sinan beuh. Jeuet, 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 jeuet. Mungkin jih na kesilapan, na kesalahan, na kejanggalan, lôn lakèe meu'ah bak bandum. Ka gob Bayu, saleuem mantong ureueng droen banmandum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Peugah ma Badit. Yue ulôn jak ka Muhammad. Bang King, lanjut je Bang King. Assalamualaikum, Yun. Ka geujaweueb Mon, ka geujaweueb Mon cit. Lôn peugah bunoe situ, ciko ateueng beuneung peudupat, ciko ureueng peudeueng peudupat, nyan jameun situ. Ureueng ngon beuneung, peudupat ureueng ngon peudeueng. Nyan ka geunari nyoe jih, ha. Nyan ka geukheun, al-hukmu yadullu ala illah itu. Nah, jadi huköm nyan meuputa bak peredaran. Soe nyang meugiloe watèe hana beutôi, teutap tagiloe. Betul, betul. Jadi tanyoe uroe nyoe bèk meutuka cok, meutuka cak uroe nyoe. Jadi nyoe ka meutuka cok, meutuka cak ka nampak duek nyoe. Nyan, beutôi, beutôi, Bang Teuma. Maka bunoe kamoe peugah ngon cut, bunoe karena na GAM nyoe lah berarti teudong dayah maju Aceh, na aspirasi, na péng ureueng seumeubeuet, na positif lah. Tetapi uroe nyoe Aceh ka lagèe jameun lom, Marxis ka meurajalela, hana soe ék cegah lé, teungku ka geumpaki, bansa ka abéh dimeudawa. Berarti makna jih meunyoe ka lagèe nyan soe lom nyang peudupat. Berarti kembali kepada dasar masa GAM lom, berarti baru beres lom Aceh. Kon meunan, Bang Usman? Betul. Ya, ya, ya. Jadi uroe nyoe na para pejuang nyang geubiarkan Aceh dalam permainan awaknyan. Karena na perjanjian, maka hana pergejolakan. Geukalon kiban perjanjian na ditepati. Geukalon kiban Aceh uroe nyoe. Na, tapi meunyoe tawoe bak dasar, geutanyoe nyoe seubeuna jih kan, pakon awai that geuba agama syiar agama keunoe u nanggroe Aceh. Karena tanyoe le jahé, ureueng tanyoe nyoe le bakée, kuéh akai kuéh nyang kana. Makajih awai geupeutamong keunoe tanyoe beumeuho agama tanyoe bèk jahé. Makajih lheueh Arab geuba ju keunoe u Aceh ulama-ulama untuk syiar agama kan. Betul, betul. Jadi, jinoe ka muncul lom, tameuklok-klok sabe keudroe-droe, tameukeun-keun sabe keudroe-droe, tamfitnah segala macam uroe nyoe. Nyang keuh mantong, watèe ka lagèe nyan Bang Usman, soe nyang peudupat, ci neupike. Payah peudupat ngon peudeueng. Ah, keuh payah geuwoe lom ureueng pungo-pungo nyoe, ureueng nyang lagèe pungo-pungo masa GAM jameun. Ya. Nah, keuh nyan ureueng pungo-pungo nyan nyang beudôh lom barô, göt lom nanggroe barô, barô tutôp lé, lom ulèe ureueng inong. Barô gadôh Marxis bak laôt lom. Soe nyang lét Marxis meunyoe kon GAM jameun? Beutôi. Man jinoe nyang keuh nyan, nyang na pungo-pungo tanggong pih, taba rumoh sakét jiwa peugah hana pungo, oh, tapeuleueh ka pungo. Beutôi, beutôi, Bang Usman. Meunyoe jinoe tapeugah ju jeuet lah itreun aneuk dayah jak lét Marxis, han leupah. Bukti ka lheueh takalon watèe konser Banda Aceh. Takheun bada dang-dang mantong na santri-santri dayah na. Meunyoe tapeugah bai lam medsos kan bèk rhot-rhot sebut nama gob. Nyoe, nyoe, nyoe. Ya, bèk sebut keu teungku. Lôn mohon sayang awak droen maksud jih. Inoe sebut ureueng ileumèe. Ileumèe nyoe kan luwah, ban saboh donya kafé ileumèe. Hai, ya, pengetahuan tu gulong agama tanyoe jih. Tanyoe meunan cit meuileumèe. Jadi bèk hon tajak tanyoe gob kong, tapi tumpang keuieng lah. Betul, ya. Inoe tamari lagèe nyan, jih bèk teubut-teubut nan gob. Ya. Inoe kalon ureueng dum. Goh taberpolitik ka tapeutumpah gob. Nyang hak tumpah ureueng calon nyang ka jeuet gubernur, nyang ka terpilih jadi gubernur dan nyang ka terpilih jadi dewan. Baru dipeutumpah. Demi Allah, Allah, Allah. Nyoe goh meupeutapeue ka meutumpah teungku. Nyan pih ka salah lam agama. Gob nyang pajoh. Bagus. Ah. Meunyoe kheun ureueng gampông lôn, pak not pat. Gob pajoh panas, kiem ligan. Ya, benar. Pak not pat. Ya, Akbar roh. Nyoe dengan Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paling nyang kabang kita. Ameunang ngapai makro dua. Mantap, Kim. Yang berok-rok ni. Lé ureueng wajéb ureueng bang dah betul. Hari lo sembahyang ureueng rumoh tu. Allahu Akbar. Ni lagèe nyan, bèk teubut-teubut nan gob peugah haba. Sayang awak droen teuk nyang keunak lé gob. Cuman meunyoe teungku teusebut. Hai, keunong mandum, hai teungku, hai teungku kan keunong mandum. Hai, teungku ngon ureueng, oh, teusebut, teusebut teungku, teusebut ureueng ileumèe lagèe jeuet peugah nyoe kan. Meuseu lagèe inoe teungku lôn peugah. Meuseu ulama, kan kiban nyan keu ulama. Thôn padub lahé ulama. Keluar kata-kata ulama pajan. Kon thôn 2000 peue, kon thôn 2006. Setelah hana lé Rasulullah je. Nyang keu maksud jih, inoe ngon gara-gara sidroe ureueng. Nyang keu ulama bak hakikat kiban dan bak syariat kiban. Ureueng nyang ka lheueh karang kitab. Jadi, bèk gara-gara tanyoe tateumeupeu dan jeuet tabeuet mandum kitab. Jeuet tapeugah meurangkapeue teuntang donya nyoe. Akhé jih amban gob kheun ka tapeugah droe ulama. Keunong teuk nyang ureueng-ureueng ulama-ulama nyang ka karang-karang kitab nyoe tu. Jadi, bèk lagèe nyan lah cara tamarit, ha, maksud lôn peugah. Inoe peugah laju, ilôn lôn jak sikula cit ingin lôn politik. Ilôn lôn jak beuet cit ingin lôn politik. Ngat glah-glah maksud jih. Nyoe tinoe keu bak ureueng nyang terbuka. Ya, betul, betul, betul. Nyang keu lagèe nyan Cik Tu, nyang keu lagèe nyan Teungku King of Asia. Inoe ada bak TikTok tanyoe ayut droeneuh ureueng inoe bak TikTok karu tu sesama keudroe-droe. Ayut lôn. Ya, ya. Kon ayut, kon ayut peue dak, meulah kadang meunyoe lôn peugah nyang lagèe nyan ikheulati dak lôn tamong lôn kadang lôn peugah kadang igot teuma awak nyoe bèk karu lé. Tapi dah han tajeuet, ha, lagèe nyan tu. Untuk makoi keu peue tamong keunoe hana umpat asal usul teumpat kamoe, ha, tinan tanyoe ayut, maka jih tameudoa mantong. Bang ka lewat bak VT tanyoe, bak TikTok tanyoe, ya Allah, Teungku kiban awak nyoe lah beujroh beugöt. Nyan mantong ikheulati beujroh beugöt, Teungku, beujroh beugöt lagèe nyang ka. Ka meukucut meunyoe teungoh meudawa ni ilèe cut. Enteuk kali ni hana geupatéh, enteuk baru tameudoa cut, meunan cut. Lôn hana jeuet Teungku lagèe nyan. Ya. Keuneuk na jeuet Teungku, ié teungoh raya, teungoh tayan ho. Ié teungoh raya, teungoh tayan langoe, ya kan? Gulong dia dayong kan. Ada mending kan beri pahala tu nak selamat. Entah kau tu mati kopi. Betul, betul, Syekh. Nyan keuh lagèe nyan Teungku. Inoe takalon ya Allah, Teungku neubri nyang batil, beupeuleumah batil ya Allah. Nyang memang beutôi, beupeuleumah beutôi ya Allah. Nyang mantong tameudoa. Inoe teungoh tameudoa keu Palestin. Tameudoa lom droe-droe nyang bèk karu. Nyang keu meunan inoe Teungku. Aceh ngon Palestin cut na hubungan nyang kong that tu. Hai, geutanyoe kan ureueng fanatik Rasulullah, ya, pasti na hubungan lah. Nyan ka mungkin tanyoe lagèe nyoe. Ya. Ureueng Aceh bisa dikatakan ureueng yang termasuk ureueng yang paling fanatik ke agama Allah. Cuma pakon cit lagèe nyoe, karena keu medsos pih ureueng kadang-kadang hana dimundur. Ya. Tapi brok-brok raya ureueng Aceh nyoe mantong na item pike, mantong na até na, teuh-teuh nanggroe Islam yang terancam, terzalimi, tetap geutanyoe Aceh nyoe na até. Karena apa kan? Memang betul-betul geutanyoe memang ureueng sangat-sangat fanatik ke agama Allah. Jika ada ureueng Aceh, brok-brok that ureueng Aceh, bantat-bantat that ureueng Aceh di luwa. Tapi begitu sab tapeugah geutanyoe nyoe ureueng Aceh, ha, pasti nyai keureuling han, nyai kalon ka pasti. Ni lagèe nyan. Nyan ureueng Aceh. Mantong na até dari Aceh. Jiwa sosial besar mantong na bak ureueng Aceh. Cuma kadang-kadang ureueng Aceh kon hana sosial meukeudroe lah. Betul, betul. Cuman cut lagèe kejadian. Ada ureueng Aceh nyoe geubri kaya mandum setingkat mandum le, oh, sosial jih sangat luar biasa ureueng Aceh. Betul, betul. Oke, doa berkaya. Iya, sangat luar biasa ureueng Aceh. Goh na ureueng teusat gampông tanyoe, dubnan brok ipoh, hai poh ureueng Aceh. Betul jih Aceh. Aceh nyoe betul jih kaya, cut, bahkan ureueng Aceh, cut lagèe nyoe, cut. Kon, nyan taya jaweueb jih, bukan nyoe kaya, kaya umum, kaya nanggroe Aceh nyoe kaya. Cuman geutanyoe mantong hana PT. Ngon tacok harta hasil kekayaan nyan dan hana tapeudong pabrik indangoe, dan blah pabrik indangoe peudong pasti ureueng Aceh kan kaya mandum. Betul, betul, betul. Nyoe nyang na pabrik sira kan, cut, Aceh. Ya. Ramah tantan inoe taring tidih, mang ka keu mane kaya. Ya, betul, betul, betul. Pabrik sira nyang na Aceh, emang keumaten mandum. Ya. Awai jih kupi, ya, gambar kata kupi. Karena menurut gua, nyoe na pernah lôn deungoe-deungoe cut reuloh saboh-saboh bangsa, saboh-saboh nanggroe, reuloh ureueng lam nanggroe. Karena reuloh nyan ekonomi cut, nyan punya meunan cut. Nyoe Teungku mandum dengan karena péng. Ya, karena geupeugah lé na ureueng nyang peugah meunyoe reuloh ekonomi lam nanggroe. Laila Majnun reuloh geutuba Saidina Hasan karena péng. Ya. Nyang keujeuet, geutanyoe nyang keujeuet bèk jeuet dibayeue lé péng. Péng nyan lumrah jeuet tamita. Tapi meunyoe agama, saudara, geutanyoe kan jiran, terutama ureueng Aceh hana teumpat mita. Neukalon ureueng Aceh, awak nyang geuduek hana tidroe, pasti na ureueng Aceh laén. Betul, ya. Ci kalon. Geubri keuhormatan lé Allah. Karena pakon usyik-syik indatu geutanyoe jameun mandum jipeutimang ulama-ulama nyang trok dari Arab, aulia-aulia Allah nyang trok dari Arab, kheun hana peureulèe dalil. Hana peureulèe nyoe. Bang peugah hareuem-hareuem, hana peureulèe kieh. Enggak lah. Ci kalon meunyoe ureueng nanggroe laén jak, meunyoe pagi droe, keu droe lôn kiek gob. Geutanyoe di Malaysia bisa jadi gampông. Nyan na nanggroe gob peugah gampông. Aduh, betul, betul. Na tidroe, dua droe nyang kheun. Nyang kheun lagèe contoh meusti aneuk nyang musibah-musibah di luar. Nyan kheun dalam habéh teupantau nah. Lagèe aneuk bak yah tu, aneuk bak yah, iplueng bak yah. Anjing pernah ya, benar lah contoh. Nyan laén cerita, nyan lagèe leumo dua blang, nyan aja cu. Lagèe leumo lé. Bagi lagèe nyoe lôn peugah sosial tentang ureueng Aceh, maka jih lagèe lôn, maka jih ureueng Aceh han lôn kheun nang apa. Karena apa kon? Ureueng nyoe dah peugah brok, kadang tingoh jih nyang paleng göt. Betul, ya. Ya, benar, ya. Meuseu lôn kan lôn peugah dawa ngon cara lôn. Hai jeuet ka peugah dawa ngon gob. Pakon lôn hana galak, karena lôn hana galak lôn meukaru. Kon ngon ureueng Aceh nyang lôn meukaru. Lagèe nyan keupeue dak peudong dawa. Teungoh muphom keudroe tho tanyoe, teungoh tanyoe muphom keudroe tho banyak. Rugoe lam dawa tanyoe sama-sama keudroe tho.